En este video vamos a ver un problema bastante corriente en el SEAT Ibiza del año 2005. Se trata de los pilotos traseros. Hemos visto que la luz de freno derecha no funciona. Como podemos ver en la imagen, la bombilla de freno está fundida. Si observamos con detenimiento la base donde va insertada la bombilla, vemos que una de las láminas de contacto está desprendida. También vemos como el alojamiento de plástico también está roto. Esta es la causa de que la bombilla se funda. Aquí tenemos la nueva base de piloto. Colocamos la base en el piloto, fijándola con un tornillo en la parte posterior. Estas son las grapas metálicas que fijan el piloto a la carrocería. Aquí vemos los orificios donde van insertadas. En estos dos orificios, va atornillado el piloto. Ponemos el conector haciendo presión y aproximamos el piloto. Introducimos las pestañas en sus orificios haciendo presión. Así quedaría el piloto. Solo nos queda colocar los dos tornillos de fijación. Para quitarlo, seguiríamos el proceso inverso. Suscríbete a nuestro canal y recibirás más vídeos interesantes. Mecánica full. Connecting means.